ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande umsialia utagiti showroom yeito nigo ere engare iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Igo chiaragire chisainye chio botuko bwarero lituko lya Jumatano chitariki 12 omutinyo 10 gokwarigania ase kionga chinsainye eliane ngoro kwa Dipo na Sanya kerato kubwatera na sensemo yende yebimanyererio na Wilson wa tutara chaka bene tigatoranda sensemo yende ye studio tonyare go chaka asenchira yobwenge ase gikore kiene kigwa mugasorero no gutuka kumubere bumosi batyoiga bw'imyaka meke ase room ase nyomba yemo yukwegokya kuri n'ikingoma chintindi omubere bumosi batyoyo mu bw'imyaka ya igatwa gutuka ase nyomba yemo yukwegokya imeyo mu cyobusongo amenya oyiboja nyamirangaka amenya oyiboja siasa ye wodi yekerenyo gutuka imeye county ya Nyamira kubwata inse asoko hakerekoko omurwaniriro UDA. Upinzani mmechoka nayo ama mnataka kuendelea kukaa upinzani?
Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Omurai bwense koira siasa cia tutamase chinsemo chiri cia ukampani. Ochaka kurwase kaunti ya Kisii omubasolero omusubati we miaka yegatua nigo omubiro yotoka ase nyumba yemo yo kwegokia omugaso orero ang'e ne para ya capital gose mbarabare ne nyagitari ya Gakan osangana kirori nigo batebanga omubiro yo nigo tigeire chingoma chintindi chinga kya banyanyimbo korwase gitaseni gya Kisii Central baikirana na koiro omubiro yo gucha senkendu ya Kisii Teaching and Referral na komenta naywe nigo bono botuki bwachakire inkikerete egakore keiga ko babuno tokumanyigwa no murikito Daniel Ontire ebikore bimebere y'abantu bagotoka bakwete hasi chinchira chibotutukano ngora nigo bigenderete kuba kawaida hasa bamenyi be county ya Kisii ebyo bikobeka obo basabamenyi na mobolyo igoro y'obolindi bwabo ase gikore kiene kigwa mugasolero no gutuka kumubere bumosi batyoiga bw'emyaka meke ase room ase nyumba yemo yukwegokya kodi ne chingoma chintindi ase bigoti boigo kare getirianda ase yakagirubuna nigo akoreretwe ebikore bibosoko na magaye hagaitwa nyagusira uyu egotebekana okorwa ase chinsemo chelo Nyanza nigo haicha hasi nyumba yiga hasa matuka bwengoga kwerigeria akorwa igoro obeire kagosiriria aba koremeremo na barabo wekachingaki omubero yo chagotoka nobugemo bwaye bubutogete mubasokano egekorekega nigo kyagosabange namagaya abo bisa bobotuki bobosalia DCI nabo bisa bomanyimbo korwa Kitutu Central baikirana no mubero ye urusi gwaro wika senkendu ime yomocho bosongo Kurubotere gataseni kya gatembe kurega se county ya Kisii litrene ngruko Daniel Ontire goika ase county ya Nyamira litukulia lero nigo yanyora chigali kurwase kiombe gya path lituko bagotebanga nenchire yemo yokubekemiro bili yoguchukurwania oburire bwenyamoreo ase batebirenga chigali chiganchi chikokonya anene chinchira chokobeka emirobelio yokurwania oburire bwenyamoreo anene meye county ya Nyamira munatokomanywa no murikyo ito Fatigadi Gisemba. Serikali ye kaunti ya Nyamira eyo ekuragwa no mugabana omuske Amos Nyaribo nigo emambe ya rero barigania ekiombe kyape abo bagendereire kubwaterana ase myaka emenge anene asensemo yebochenu bona esege yokurwania enyamoreo Caroline Njuna no musiyo wekiombe eke kyape tikagwo kwanira obokoreri bakubwatuka kuchaiga imeye kaunti ya Nyamira. So like I said, Path Kenya has had a long-standing partnership and presence in Nyamira County, 14 years to be specific. So some of the programs that we're implementing is around immunization. And if you recall recently, there was a national-wide measles rubella campaign and typhoid conjugate vaccine introduction that we've supported across the county. In the HIV space, we are in about 90 facilities that we are supporting. In HIV care and treatment, serving various populations, but also in the primary healthcare space. We are also supporting the county government to integrate HIV and TB services within community structures. And all the work that we do here, we jointly implement with the county government, and the reason we do that is to make sure that it's sustainable and we're able to transition that work to the county. Ritiko eriria rero nigo ekiombe kiga kyapet kyabwatuka chigari ibere echo kirache gutumika aso gwikirania obokoreri bwechingencho ao ekero omurwaire arigetie akonywe Kennedy Angwenyi no muwasiri oyo oirari bagariaye omugabana Nyaribo ase geikaro ekyo Angwenyi assistant member of public service management. I'm standing here on behalf of His Excellency, the Governor, Nyamira County. Today,
the party Kenya, represented by the CEO, they have handed to us 2 vehicles which are going to be used by the Department of Health. These vehicles are going to reach our people who need health care, and we are very happy. Ase ensemo yaye umuwasiri bw'obochenu Dr. Donald Mogoi nigo akwanira ebitambukiro biria eserikali ya Nyamira ya akire asokwene kiabuna ebikorwa by'ebinyinyi binyamoreo by'ogutambukira kurwa ase ng'ina omwana ochase omwana ngokeana bire. Out of the 22,000 that are living with the HIV virus, they are also helping to support a lot of our orphans and vulnerable children who came out of losing their parents through the disease. The team that you are seeing here is also supporting us quite a lot in trying to prevent infection of our children as they are being born. And these staff, I think, play a key role. If you go to most of our comprehensive care clinics or patient support clinics, you will find majority of them there. We are currently working with them to do what we call as integration to get HIV care into normal service delivery. Hingo ripotera Getembe kuraigasa magacha manene ye kaunti ya Nyamira aya gotoke meye ward ya township ebunge ya West Mukirango Njefa Tigat Hisemba. Imeye county ya Nyamira chingaki chi siasa gendete kubwata inse ase by election chirebo syo chitarike 25 na ibere imeye ward ya Nyamaya ward ya Nyansiongo na bego ward ya Riye Kerenyo litukolia rero nigo ababwata nikuru ase kiombe gose kiama kia UDA bakurawa no chief of Siribanu Sosoro omo women rep county ya Nyamira Jerusha Momanyi na bego mujumbe Joash Momanyi na gati ya baraibande baikirana ase chinsemecho yanene ase ward ya Kerenyo ase babeke kambi yabo ase kenyorokia Nyaikanga unenjira ya moyo kumwakere koko Francis Amenya oyubono okoligie kero kyobwe MCA wetera ase kiama kia UDA nonyena bo nigo batebanga na bere buya ase babori abamenyi bensemeywe ko serikali okoboko anene asogwikirania amagenderero unenjira ya moyo kumwakera chikura Francis Amenya. Jinga kichi kiberecho kachia tigere bosio wechikura chobacholio boke imeye chiwadi au imeye county ya Nyamira. Wadi elia ya Nyamaya Boigo, wadi ya Nyansiongo, litukiriga lya rero imeye wadi ya Kerenyo. Nigochi kampeni chabwata insena nene chokumakire koko. Rwanereri wekero gekyo weterase tikiti ya chama ya UDA Francis Amenya. Amenya oyiwoja Nyamira ngaka. Amenya oyiwoja. Kampeni chichanya kama chikora wa munomo chifu ipo Silvana Sosoro. Mujumbe we kaunti ya Nyamira Jerusha Momanyi, mujumbe borgo ngorgerwa North Magrango Joash Nyamoko. Egati aba MC na nne bali bakwa okoboko UDA na wigo Kenya Kwanza. Nigo bali masiasa choko makiriko ku Francis. Chitariki 27 chomo tienyoyo. Chikura che president ye paroti ya ene karo. E paroti e karororo mbone ya MCA. Aigo yo Amenya ni gara asorwaro rwaito. Na era rwaito twacha kwa kereko koga. La kimoroche nimbetin support ye candidate ya UDA. Igobona magoso na kole. Noemba liba kongongora kurumambi mpaka marogoba mulo chingongo serabali. Mokoro yobo gima. Ara. Naitu notra. Ekiare tia kamariwe onyora na nyamoro na kamako mwiro mwakoyo. Wosebo tatu kono notra etimwe yemo. Ayata nkyo kora mo inari kunya kwetu minjiraga my friend basaga. Nkyo kora. Ngwanta more motinyo mwakoyo mariga. Ngwanta more motinyo mariga. Nigo batebrenga Francis Echo Chorwa. Igarire amagendero kwene kiwa Asinseme Chiga. Moye Amenya chikura aite mugutwara maskani amanene sana.
amenyo yobere gakurwanire kirogo kiga kyo MC wetane myaka 20 igo alirira ngaise ko chorani garirire amagendero kwa nikiwase ewadi yiga akolia ile kuchinyaraka ba ku mwana siasa umwikirano na chile naende sama skania manene nko basaba no ko mosi korengana na mumanyete mwabere mogo usuma na wewe na bere ngotengeria lakini no mogo ngakisiro chiachire tingo tengeribo moto sabere musabere mo chumba ito musabere county ito tekeli tukoliria bobo kegenkyo muchara charuki gamenya bara agito kwagere nakyo mwako yaje bakyo mwako none kiranga chukaki bakyo musiko wasika kya bagande bakyo baruse bichiko bakyo abasabere bakyo aseboigo chikampeni chiganiga banenje kurasoro gongoriga bagendere ko bagosigita kwandike kwe serikali yo kwabukiyo rabisi nenjire yamo bagenderewe kumbolera amagenderero amange amatukara tutigare tiuri mostie metemia kebere serikali yero ne ya William Samuel o endete yo tomo chikobori binto inko ripoti rigetaseni kya wanchete kya Gatembe kurwasi nseme chiga cha Nyairanga ewadi ya Kerenyo ebunge yiga ya North Mugrange County ne ya Nyamira inchigongoro kwa Polycarp okara kurwa sense mujende ime ye wodi ya Nyansiongo omurwanirire bwe kirogo kyobo MCA ase wodi yo asireta Jackson na Mugusu nigo boigo anyorto konyorogo sirwa konene korwa osomuteneri bwe kiama ase kiame kya kubole gia PDP omweshimiwa omoske mingo magara na boigo ababwatani bande kurwa serikali ya kabeireo gose kiama gia Jubilee abubache tamo bunenjira yemo yo kumusirana nese chinga kyechiga achie campaign gokwana ekerekyo nigo ba boliri abamenyi bensemeyiwe wakera Jackson Mugusu chikura bunenjire yemo yokoro kiama skania manene gochia somo oyo kabiro moske omurai bobolendi boime Dr. Fred Matiangi oyo bwateganga yogo chikoliye kero kyo borai bwense obochori bolobosio omwaka bwechirwe 2025 ase obochori twariganitie bolobosio abaminda samarieta nje Jackson Mugusu muchumbe omurwaniriri bobochori oboke bwigodi ite ya Nyansiongo gotwachagete chikampeni tare tisa una twabegeta masakara na ndento gendete ni campaign wikira igo morembo noro nturaro bokongu bonde togotebanga ase bali tokurwaniramo togendere gudumisha amani na nene mono tusika abana baitu bagendere tamatemu ntobe kamario gyangane chisukuru toganya bakora amatemu ikiagana na barabo na abaitu gonta itagotebanga wikira muna turiga ase chama yetu ya BDP obokano ine are chama nkuminyokanero na ende na arorire nga gwetera esiro na atwarire kurwaso yo mintu musike Matiangi esegi yarenge ya Mugusu ya onchukire yabere ya Matiangi na Ruto bono turiga na aba mintu togoteba nga ntuga it is one term egwodi eno yo musike Matiangi akurwa gakigo ya machikorora kana musio machaya ekere chameri ende gocha kubeka omuntu nka twara goteba iga bamintu tubwaterane mwake chikura koko hakera Mugusu kwa rusuri omwana omuntu Matiangi busuku nikemba kyo marembe no bukano nakere mbura yakabulire atoka tengire libine mbura baragi ya otwange to marembe ndirigo chegi muntu na ntokora tukusaba chikura chituno ko musia toegwe na amangana amororo biyamana asaba ntubanyansiongo asa uturokyo bwancheni kuna kitanguru mwesonde ingondo zengambi yatole na nikora kananga obobui ngangabule nkibo kobera buye nande bo gwanza mono Matiangi no rweta wana kirekera kya no kera iko toko chiko so tuko mugaka aso enyombo musachu ntole moyo gake mwache maganai atogete mwana witu Matiangi asikwe wetera asiko to chikworokia na bange baraba ya baitu paminto osebono gake kwanche nare kwera libageri wakera abantu banyansiongo ngambi yamono asengenjo basokera sobonge muna tu onchokana ne Nyansiongo tuomera abantu abange nande berwete sana asoko support yo minto Mugusu na into 20 etu achira kora ke image ya gusi engima je na rurebo machoge tu achira ko support igaiga
igo mogusu nere togwakera ase representation yo mogusi etagete twake kura sa ama ase mogusu eko erego matiangi togwakera gose bana bantu baminto ere buya gose ere bobe nabo tutagete tokore gente ke mokere kabire iyo igo ebibande binu mobirende ebesero na begocha moragere mokonge erinde motware kiara kere ne chinguru eko enda kebete kegima mobetere mogusu maambi sambiri twachire twakorere chikura cheito naende mochirende gutigara se county eyu ya Nyamira litukuria rero bunenchire yemo yo gwetanga korwa asomo chando bwa maiso nigo obosemia bwa bwatukirwe guchia sabantu bonsi bunenchire yemo yo kwerenda asoko bare na marioki anena soke ase chinka ase bali togendera tokutumeka chinko nabego kuboligwa guchia sabantu bonsi gotiga gosanga ebirore anene guchia saba nabake nabo igo komenta nayo nigo bakwanira igoro yogo tarigereria esimi ase kerege tambe gosogwetanga no kurigereria e computer gose laptop ase ebire bitambe gokwana ime yebunge ya West Mugirango oyokurigia omuwakili oyokurigie kerogo kiobo senate me county ya Nyamira Philip Mura apiemi nigo aboririe abantu bonsi korengwa amaiso bali babwato muchando nabo igo gotebanga enchire yega nigera chigokonya chinyagitari gosabanto komenya buya na konyoro bokorire byo kurwa se chinyagitari muchandonde otayo unatokumanywa no murikyo ito Fatigad Gisemba Erio gwetanga n'umucyando bwa maiso oyo orerekanire kubacanda abange nigo abantu basemiwe baitange kuraso gutumya chingo kiria kitarauma buya egento gekwirira erio kire nyinge erio rigosoa asa maisabo na kubaretera umucyando. Kwa majina naitwa Kennedy Zaron. I work with the Light and Hope Initiative. Telling the people of Nyamira wazingatie zile mambo yanaleta shida za macho kama kutumia kuni. Saa zingine shida za macho zote haziletwi na jua, zingine zinaletewa na ventilation pia. Kama mtu ako kwa room yenye haina mali hewa inaweza pitia, hiyo yote yanazingatia macho yako kukua mbaya, na pia kuangalia simu sana, na pia kuangalia runinga sana. Wakati mwingine unapata mtu anapea mtoto glasi yake. Kwa wale wakazi wa Nyamira tunafaa tuangalie hiyo. Don't give the children the glasses because at their tender age it is very very unhealthy for them. Omuwakiri Filemon Morara apiemi oyo uganitio boseneta bwa Nyamira nigo abekire esegeto guchase eserikali ye county ya Nyamira gukenia ebirengo bya bochenu akara abantu baichirega igakorekananga our health facilities jiriko function bia kogera akaroko ogoboria abantu abagotebanga rona chietaria nanywana one appointment rona chietaria nanywana one neriogo paka abantu ba give it up igobora yobuya nokolanga abananchi banyole services buna because to taxpayers egere medical service negento kere very essential asogulima bw'omuntu maiga yokurwariwa amaiso ase ritukuria gatatu rero umurubiri oyo ukuragwa nere Filemon Morara apiemi na Douglas Orutwa onkeo nigo abo bakonyeka bagenderera kogokera ubobwenia obwo lakini nairane irio yo minto Morara apiemi nerisosa ngambia mona sebirore bindo chembu ya bikorora ese no ene kerengo soma bono na bongo soma igano na marikali muinabo na bonya somete kunyara gosoma buya ange miaka ebere iga lakini gochakera bono ndo chena nabekire birore na bongo nyara gosoma amariko na bongo soma na bongo nyara kworoke libya tingo chigo strain muna konya ngo strain ngo to konya amangane ye birore kera maisa to sumbwire inche bono iga igombwate miaka 25 ntari korora ngutumie birore ne birore ngutumia bono ne byaka kwa idu tukwenda kwanyoro byachu akali bono ndujinga bigendo konsalia maizo kona gokire ngarero nkonyora ndi birore biri mpimire nkomanyanga maisane gombegete birore biria mpimire na inderero iga egesia kenene twanyare kuba tokonyoraga iga nkeringa ochire ne gurubwe nene y'abantu abange n'abantu barega ige bara abange mono tutanyare kubara asinge encho yokoba omagweni ya maiso
gukwana ase kenyoro kia Nyairicha na boigo gesore ime ye ward ya township nigo Douglas Orutwa onkeo aira ebirebi na kubasemia abantu ekero yokubachora abarai tibakurigereria chinyumba agro kora siasa gokonya abantu siasa yerengia lakini abana siasa bange bakora siasa negative basega abantu bakachikura une binyumba ndo madekero konyoro biari turu kora application biari aso biari yokonya kwa biari ru ayino mogichora ayino munyamatuta ayino mogitutu igotuta abantu baito ekedo chuko endenga kiyo wakachikura bachora abantu not based ya sabiari bake chikura based on inkyo muntakole no muntu ramugeti naende ukora mukikwaye okumwanya abantu bararore tari oyo mokorora n'abantu bararore alende enibo ya Nyamira alende abantu ba Nyamira tibaumia ase oko urerigwa ikiagera nero rabo checkinga kimbintu kibya Nyamira naende mbintu kibya tumia naende ngaibya tumika naende ngakibigo tumika Hiko ripotera Getembe kuroiga se ward ya township ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jefatigad Kisemba Umuwaziri asobokoreri bwa serikali omusike ruku nigakwaneire serikali kubika emiroberio yoko processa kurwa ya NYS service abunenchire yemo yokorosye nibo iranyari gukinia ekerengo kyukina imeyense ya Kenya asate birenga serikali nige gukora magenderero gusinige gonyara gukina kiuchumi korengana nemiroberio kubekwa kusangereria chibesa usekonyora chibesa kuro chi sector ao tiranyari gusuma serikali kogenderera muchandonde otayo. National Youth Service is not going to change from the way we know it at the moment. We are registering, National Youth Service is registering a company which is owned by National Youth Service 99% and National Treasury 1%. Therefore, this new company will have its own CEO or managing director, its own managers, senior managers. It will have other employees. We have an organizational structure which have been submitted through all government levels, including the Public Service Commission, to ratify the organizational structure. We are not changing the leadership structure of National Youth Service. We are not changing the training which goes through the National Youth Service. The only thing we are doing is to take advantage of the training which goes through National Youth Service. National Youth Service train youth in different professions, in government, in mechanical, in agriculture, in construction. Once we do this training, the young Kenyans who graduate from National Youth Service, they end up, some of them, not getting jobs within our market. The others are lucky enough to get jobs within the market. Others, they are lucky to get jobs in military, in Kenya Police, and other. Togendo mutimuka kego ntoirane egikagitarie getambe togenderere nikionga chinsenye tosuka togendare.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiririe amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabati liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri g'ubusongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oika ase county ya Makueni omugabana we county y'Omuske Mutula Kilonzo Junior nigo aboririe gose niga enekeire serikali inse yoboraye b'Omuske William Samuel Ruto asamotebirenga aisiko genderera gukora amagenderero bunegwenerete liro lya sobachori bolebosio mbachie kumurigereria gukwana ya igali tukolya lero omugabano yo iga nechinga murayi bwense Dr. William Samuel Ruto akoletaro ya yabene anegucha se county eyu ya Makueni bunenchereyemo yogosio lya amagenderero. Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you ukimalizia hii hiyo maneno itakuwa sawa. So Mheshimiwa Rais, the last one tumeongea na Mheshimiwa Mutuse. Na nataka niwatangazie kwetu kisi hii. Peki thega kenene baacha university. Tio mukeze. Na Mheshimiwa Rais amekubali tupate Makueni University. Simupige makofi. Haya. Kwa hivyo tumekubaliana na Mheshimiwa Mutuse tukae chini, university ipatiwe shamba, county ipatiwe shamba, waeke silanga ama dam ya maji ya Emali, na ile ingine wananchi wapatiwe. Ologole amona no. Pea umwe. For Mheshimiwa Alice Wahome, there's something that bothers these people. When they were taking these letters of allotment, walienda Kibwezi. It's quite a distance for them. So ukiwekea ofisi na tutakusaidia, we can give you, tunaweza kupatia shamba, tupatie lands office Emali.
ndio hao watu wapate mashamba hapa, ndio wasiende mpaka Kibwezi. Kibwezi is too far for them. Mungu awabariki. Chingaki checho omokonyi bumurai wense Professor Kithure Kindiki oyurenge asetare yogucha chinsemo chiri chamakweni nigo arorekanire komochia abapinzani gose bari bakwamereria serikali asatebirenga chingaki chiga tichirie chia siasa nige chire chia magenderero na kubaboli ababa batoeraru baganya chingaki chia siasa eliba maigo chaka siasa. Wale wanashindana na sisi, mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera. Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisirani kwa wananchi. Ama mnasemaje Kilome? Nyinyi mko kwa 2 term ama mko kwa Kamria? Mko kwa 2 term? Hii ya William Ruto mko kwa 2 term? Ni 2 term si 2 term? Kilome hoye, muko kwa 2 term? Muko kwa 2 term? Wacha nione wale wanasema 2 term, 2 term, 2 term, 2 term, 2 term. Mheshimiwa Rais, utanikubalia Omurai wense Dr. William Samuel Ruto nigacha rero etaro ya yabene guchase county ya Ukambani gose county ya chinsemo cha Ukambani unenchira ya moyo guchake mirobelio yogo siolia amagendero chinsemecho asakwanira igoro ye ebima ya afya ya SHA atebanga nigabegete mirobelio miya yogo chikwene kyanga SHA ngotumekere asenya gitali chonsi na abantu ngonyora baro bokorelio buya gwetira SHA ywe na konyora okuweniwa gose konyora obokonyi asitinya gitali asenchira yobwango muchandonde otaiyo. Musikie vizuri, ile maneno ya zamani ya kulipisha wananchi mambo ya hospitali tumesema ikome, kwa sababu hakuna mwananchi anaandika barua akuwe mgonjwa, hakuna mwananchi anapanga kuwa mgonjwa. Ugonjwa ni bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na tumesema tuko na mfumo sasa na mpango ya serikali ya kuhakikisha kila mwananchi aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya italipia gharama ya hospitali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Wamama mmesikia? Vijana mmesikia? Tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Mimi nimesema ya kwamba sitaki kusikia tena ati mtu ameuza shamba yake ama ameuza ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali itashughulikiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ya wananchi wote. Abuno tokubutolera amaya ya chinsainye chitariki 12 maragoba yaboniria nenkoro kwa dipo na sanya keratware kubwaterana noyo minta sense moyebi manyererio asebire biga nikotogote banga tigotogo chikotiganto bwate obosemia naboigo lingana linene lierituko elitura chikusangamo nae kurende nikotokoboria abarundi abanyare koba maiso asechipara kubwatekana nubosokano mube okoreka emaragoba yabono alia sensemo ya mwisho wa lami chinsemo chenyatieko asa bantu babere bakagere gosiria magimabo nabande gutigirwe chingoma chintindi engana abarundi ababoriwe koba maiso anene ekero bare ase epara nako nirie obotegererio buya naboigo buligererio buya asobotuko boiga tomerana nanda inkyo asemero beligende. Bagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo bagina ninjo. Akugwegi na nekugwaizo. Roja mamura banda wolo chega buiza bweka ine. Okonyora nsonyo oleke ose aringe nyomba ketebali gosengaki. Onya barenge gosengaki. Igo nya bari gosena bantu benderi, ose bari gosena bantu. Lakini okonyora nyomba gete. Onyo mwana mutanga nyoso mete kabisa asometa ali gosena kunyakitalo na banyakitali bali. Onyo mwaka bwese yole ngombe omoengoli bwechiroli abuno okonyora abaengoli muchuyi n'abaengoli boka no muchuyi yo barenge bantu nyagisikia bantu barabaya bantu nyabokobuya obokobuya barabwe bakaba amanyire mu musiko wanyo kira hegete cyombe kwakana abuna abantaba nabere ikobora nabemanye kanetanga nyangira ndutungi kona mori yaye
ndotungi hey kigango ndagenda kunjani abanjali ba mitombo ya mone nagusiye ngima abanjali baro Baraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo bangina. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwata. Amone kisimiti.